Ji̱n. Ɛn tɛɛ tuɔɔk kɛ kilɛnä. Kui̱ci thok buny. Kui̱ci ABCD nä. Kui̱ci ama̱rnya fidɛl. Kä kui̱ci kuën. Liŋä. Mi wi̱i̱ wä duel gɔ̱rä. Ma ba lar kɛ ji̱ teacher malä ja liŋä. Mi cɛ gɔ̱r malä ja gɔ̱rɛ. Mi cia bi cieŋ bi ɛn buɔkni ku bi na ciek. Mi thilɛ mi ci gɔ̱r kɛ cäŋ ɛmɔ bi duec. Kä tin ci gɔ̱r bi kɔn kɛ bi na kuën kɛɛl, bi kɔn kɛ bi na ŋi̱i̱c. Mi ci teacher ji̱ la duɔ̱ɔ̱r malä ja lätdä. Thok buny ŋäcni kɛ pɛ̈th. Mɛ dɔ̱diɛn gaat buny cua nyieny wa ji̱ wä liŋ i̱ ci nyieny yɛn gat bunyä bi bi duec. Kä kuan gaat buny cukɛ wi̱i̱ a cam nɛmɛni i̱ kuändu. Ja thi̱n bi dun wi̱i̱ a cam cua mi̱th i̱ kuan gaat buny kä cua wi̱i̱ a nyieny yɛn buny. Ji̱ ki lɛth ma liat ti thi̱n cua wi̱i̱ raar nin te cin thi matha cin thi matha ci wä raar wi̱i̱ cuɔ̱nä. Bia ti ji̱ ki lɛth bia gɔ̱r mi ci ben cieŋ kɛ thiaŋ bi kɔn bi na ŋi̱i̱c. Kä mi ci ben cieŋ bi bi na ruac kɛ thok buny kɔn bi na ruac kɛ thok buny. Ni ci liŋ tɔ wa liŋ tɔ ci lat. Bä jɛ bi duec kɛ kɛ ɛn te a gɔ̱r jɛn. Uniform ni bɔ cu ka lɔthɛ wi̱i̱ uniform mal a lɔth i̱ ba ka la kɛ cɛŋ bi duec. Ɛ nyɔk wi̱i̱ uniform wä ret bi duec ɛn mɛ bok mɛ pɛn mi wi̱i̱ wä bath bä jɛ duec kä yop kɛ mɛ buɔ̱ŋ ni cu kɛ dal a kuɛn bɔ. Ɛ kɛ boy kɛ kɛ gɔw ni ci liŋ. Bɛr jɛrɔ uniform ni ku rial a kä. A gɔr ji̱n wurä wee ti gɔr ci bi nyɔk. Ŋäc ni mɛth chips inɔ. Ciɛ ku dɔl kɛ lec ti bɛ raar. Kɛn cia luaŋ gɔr in gaar a deth yɛn a mi̱th a dhiec a cɛŋ. Ci mi̱th ɛn tɛ cieŋ bia mi̱th kɛ rɛp saath bia nyɔk mi̱th ɛ mi saath thaap ŋuan thaap wä lunydun cieŋ bia nyɔk ben mi̱eth kä kɛ wɛr bia mi̱th kiɛl na nyɔk. Kɛn thɔl yɛn a gɔr. Nuɛrä kɛ lɛn ca kɛ tuɔk gaa kuan a gaa la duɔr. Gaat kɔ ro̱l buny la kɛn a bä kui̱c kɛn gua̱a̱r kä kui̱c kɛn thok. Lɛ la ŋuɛn gaat bunyä ti tuɔɔk ni jɛ kɛ gat bunyä bɛ thok ŋa̱c. Bat bɛ kui̱c ni gua̱a̱r gaat kɔn te kɛ riɛk gua̱n a da̱ŋ rɛw. Kä ma di̱t ni jɛn mi cikɛ wä duël gɔ̱rä ci kɛn ti ciɛɛr a liŋ. La nyi̱i̱n ni kɛn gaat buny pi̱m kɛn gaat buny kä mac kɛn kuan gaat buny ko̱rä kiɛn kä dee lɛn ni jɛn mi ca wä nyuɔth jɛ duɔɔk ti cɛr bi gaak ni jɛn bi ŋɛɛny ni jɛn bi dhoc ni jɛn. Bi wä ni kɛ raar tha̱a̱ŋ kiɛ la wi̱i̱n ni kɛn duël gɔ̱rä. Ci kɛn gɔ̱r mi ci kä ben cieŋ yɔɔ ci kɔn kɛ ben a thiec ci aŋu gɔ̱r kä ci kɔn kɛ ben a tiit. Bikɛ ti bikɛ yuɔr buɔ̱ŋ ni gua̱a̱ bi loc ni kɛn jɔk run. Mɛ no̱o̱ŋ kɔn kɛ ro̱l buɔ̱nyɛ ni ɣöö go̱o̱r kɔn ɔ ban tɛk future mi gua̱a̱ kä gat mi ci bä te kɔɔrɔ thɛmɛ ban ŋa̱c bɔ. Canɛ kɛ luäk rɛy duël gɔ̱rä diɛn mi cikɛ ben cieŋ kɔn la kuën kɛɛl kɛ kä kä canɛ kɛ ŋi̱eec kɛ thok buɔ̱ny kɛ ɣöö bɛ kulɛ mal thiak bi kɛn tëk kulɛ mal la dap amɛth canɛ te kɔɔr yɛn kä canɛ cikɛ nyuɔ̱th ɣöö gɔ̱a̱r gua̱a̱yɛ. Kɔn ci mi̱thni kɛ kärɔ gat nuɛɛr mi mi̱thɛ ni ciaŋ la gɔ̱a̱r a thɔɔlä. Ɛ kɛ mi̱th kɛ kɛ gua̱a̱r luɔ̱ŋ bɔ canɛ te kɔaar ikiɛn. Ɛ kɔn la kuën kɛɛl kɛ kɛ canɛ kɛ guic kä assignment kiɛn wɛk ni kiɛn mɛ ka̱th ci kɛn kɛ cop special ni tin tuɔɔk ni jɛ. Canɛ te kɛɛl kɛ ɛn canɛ gal luɔ̱k wunä. Kɛ la future ran. Mi kɛn ni gat wä ŋi̱eec a bɛ ji̱ leny a bɛ gua̱a̱th ci cop ɛn tɛmɛ lɛ lɔ bɛl. Thɛmɛ ci la̱t. Kä mi ci gat wä tikɛ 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 ji̱. Thɛmɛ ci la̱t bä.